Mu ntumbero yo kurabira hamwe ibimaze kurangurwa mu migambi y'iterambere mu ntara ya Rumonge, buramatari w'iyo ntara Nitunga Consolateur mu nama y'abakorani n'imvukira z'iyo ntara zisanzwe zirangura imirimo yazo mu gisagara ca Bujumbura kuri uno w'Imana igenekerezo rya 18 Mukakaro umwaka w'2021, aramenyesha bimwe mu vyatumye bakoranira hamwe. Duhejeje gukora inama n'imvukira zo mu ntara ya Rumonge bakorera i Bujumbura. Reka mbere mwabonye ko twahahuriye n'abandi bava baje bava hanze mu bihugu byo hanze. Ni inama isanzwe nk'uko twari tumaze iminsi tubikora. Bwa mbere na mbere mugomba kumenya ko mu kwezi kwa gatatu twari twakoze inama nk'iyi ihuza imvukira zo mu ntara yacu ya Rumonge bakorera hano mu gisagara ca Bujumbura. Rero ni inama isanzwe yo kurabira hamwe ubuzima bw'intara ko bwifashe. Mu nama ya mbere bari basabye ko by'ukuri twoza turababwira uko biriko byifashe. Rero twari tuje gutanga raporo, y'aho tugejeje ibikorwa, kandi abenegihugu twayigirishije bashimye. Rero ni mu migambi itari mike, mwaragiye murabyumva n'ubu mwabyumvise, imigambi itari mike harimwo kubaka ibiro vya buramatari, harimwo kubaka ikivuko ca Rumonge ca Polo ya Rumonge, harimwo kubaka ibarabara ry'igihugu nomero 3, harimwo ukwagura igisagara cyo bita viabilisation n'ibindi. Harimwo rero byinshi. Hanyuma hambavu y'ivyo harimwo guhanahana ivyiyumviro ku vyerekeye imibano hagati y'abenegihugu bo mu Rumonge, aho twifuza yuko vuba nk'uko mubizi twimirije gutegura umunsi mukuru wo gushigikirana mu makomine, umunsi mukuru wa komine, kandi ibyo byose twari kubihanahana ko ivyiyumviro kugira ngo bavyumve nk'imvukira zikorera i Bujumbura, zimenye yuko iyo minsi mikuru yose ari kwijamo kandi bagashigikira bimwe biboneka, hanyuma tubandanye dutera tuja imbere. Ku bijanye n'imyidogo ku badandaza b'ibinyobwa vya Burarudi basanzwe bishingira ibiciro bishakiye, buramatari w'iyo ntara amenyesha ko ingingo zo gutuza abikikamukiza ziriko zirafatwa mu ntumbero yo gutunganiriza bose ku rugero rumwe. Ibinyobwa vya Burarudi gisigaye ari ikibazo c'igihugu, kuko si intara ya Rumonge ndavye ivyo tubandanya dusangira n'ababuramatari hose hari ikibazo c'ibinyobwa vya Burarudi. Ariko kuri twebwe rero nk'abanyarumonge hari ico twabonye ni twifuza yuko gihinduka vuba, ari naco gituma vuba kuri none ndwi tuzokora inama nabo, cane cane ababishikira muri Burarudi, dukora inama kuko twasanze hari ubusuma aba bakora kandi tutagomba kubihanganira. Ubwo busuma nabwo nuko twabonye ko abishikira muri Burarudi babita aba grossiste, bamaze kuba aba grossiste baba bafise ico bita mega, mugabo abo nyene usanga bafise ico bita SSD, abo nyene kandi ugaca usanga bafise amadepo, bagaca bashika no mu mubare. Murumva rero ko harimo ubusuma muri ico gisata, harimo ubusuma bunini tugomba guhagarika kugira ngo itunga ry'igihugu risangirwe na bose. Uwufise uja muri Burarudi ntiyagomba kuba afise ikindi kintu azana, kuko n'ubusuma buba bwigendera. Rero tugiye kubihagurukira mu ntara yacu kugira ngo tubaze ico amategeko avuga muri Burarudi n'ico avuga ku vyerekeye abo baba bafise iyo ma SSD, ama mega, eka mbere n'amadepo. Ivyo byose tugiye kubihagurukira, hanyuma tutange intumbero kugira ngo ibintu bigende neza. Hanyuma kubahiriza ibiciro tuzosanga biciye bimera neza, ari naco gituma nagomba gusaba aba bantu bose batubahiriza ibiciro bose. Ibiciro vya Burarudi birazwi, tuvuye kwifanta kuduga kuri Viva, kuduga ku biyere, Amstel eka n'ibindi birazwi. Ababirengako rero babe barikebuka hakiri kare, ahandi hoho amategeko tuzobandanya tuyakoresha. Kandi hariho benshi tumaze guca amande, ntivyari bikwiye kuducana amande, kandi tuzobibandanya. Rero turabasaba ko aba bacuruza ibinyobwa vya Brarudi bokwisubirako hakiri kare, bakaja ku murongo, bakumva yuko amategeko agomba gukurikiza mu byo bakora byose. Kububatsa amazu yabo bidaciye mu mategeko, uwo atwara intara ya Rumonge avuga ko ico gikorwa co kuzisambura kigeze kure. Ivyo hariho inyubako zubatswe na cane cane zubakwa bidaciye mu mategeko. Aha twavuga kw'ibarabara ry'igihugu nomero 3. Ibyo rero turiko turabihagurukira, twarababwiye abenegihugu, turabategura, bariko barabomora, kandi twarabahaye n'ikiringo ntarengwa, tukifuza yuko bokurikiza ayo mategeko, babomore ku metero 6 hirya no hino y'iryo barabara nomero 3. Rero bariko barabikora kandi babikora neza. Urugero dushitse ko turabona neza yuko no munsi turi ku 65, 70%. Rero turishima, tukifuza yuko twoshika kwijana 100% imbere yuko ikiringo twahawe, igihe twahawe kitaragera. Yarangije atumirira imvukira zose zisanzwe zirangura imirimo yazo mu gisagara ca Bujumbura canke ahandi kwitabira no gushigikira ibikorwa biriko birarangurirwa mu ntara yabo.